Ani video katala jotor lamsugo jotor sare kaham ka norbai taisa kok thai salambaga mafika thanel derma bujagoi thiri thiri ong mane kongno ngai je sonjoy dema thanal dema bai kutha dema ringhoroi horo buri bai malainan thangka ngai oro bujagoi phaika thanel dema bujagoi phaika kuthar bai borok khorongni bujagoi tabo thiri thiri tongka thanel dema Naka obon tiyo sonjoy de mano kok sungmani sonjoy de mani kok thaicapno melayar thaicapno kok kahamki saya ngai tai sonjoy de mani bihini kok bai sonjoy de mani kok baki sapno melaya ngai tai borokno sabu bukha horo ngai borok bo je sini triparasa elaka hin borok bo বিশ্বাস ke thango sin triparasa ni elaka kuno phana ongala hinno borok bo thango ngai omose je bunai borok kisa borok no sikiri sokoro ki phano rohna nangmani ngai omo kisa phano okara to tei wan sugya borok na sike thiti ke bui rohmani kisa hamdiya ngai buini borok ni tola ngai chung buini borok bai ngai satok jagoi bujagoi tokjagoi buini tola hingai om hake matongo ge sini triparasa hingai bulaina ni thilaina sikri sokora ke pang rohna nangmani ngai sonjoy de mane kokbo kisapuno meleya sonjoy de ma sago scooty bai thangoi borok dui jona no ngai tai gar busang kolangkha boni mobile bo buri kok saga nosto pong ngai bini babuni bai kok sapong ngai bini nini babuni phone telangja da ngai ba bini babuni phone bu telangja pong bini phone bai kok sapong bini phone kumajak pong om haigi sai tongkha kok kisapni kok bo kisapono meleya buri hingai sawo get busa chimi malai kok sawo ngai o sonjoy bai simise malai hin sawo tai kuthat bai thanel dema borok no nungya hin sawo ngai tai scooty bai phaya hin sawo nathi pai na hamai phayo ngai sai mangka tai ngai masa kai bara haste khalai thangka ngai tai bara haste thangna bagoi ready onlai tongo ngai obono police ro kisapuno romya saimane bo ngai thanao thangai bo cylinder rika ni khanao mungbo manja ngai police ok bo kisapuno romya ngai oboni bagoi no je thanel ni nukhungni borok rok bo thanao thangoi salaika tabok rodi romjano romjiga tabu saimaya ko jang borok hinkai tabo jelo da nango om hai borok rok no om hai sitara samung tangnai borok rok no chung romoi jelo da nango sini borok hinkai om hai ke bulai tolai ke tola kulgui tongo buini dofani borok bai hinkai ai satok jagai tongo sini borok hinkai deleni thile jak om hai